أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا الحج والعمرة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه، وإن شاء الله من تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد. Siq tiang hormati dan sama-sama kita muliakan para al-mukarram, para ustadz, guru-gurunta, para sesepuh, para tokoh, pengurus masjid, musholla, bapak-bapak, para tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, teristimewa Bapak Sudirahman. Singketna, ite siq hadir leq taoq niki siq insyaallah teicanin berkah rahmah oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpah karunia-Na tipaq leq ite, sehingga leq malem Ahad niki, di mana biasanya malem Ahad niki mungkin malemnya kita jalan-jalan bersama keluarga, pergi jalan-jalan bersama pasangan, tetapi dalam rangka kita memenuhi undangan dari salah satu tamu Allah niki, tinggalang telah sejenak niki rutinitas te. Tinggalang telah sejenak niki kesenengan te. Tinggalang te sejenak bisnis te. Karena bapak-bapak, ibu-ibu tiang, jamaah haji atau tamu Allah, beda niki amun tehadirin undanganne bareng undangan siq lain. Mbe taoq bedane? Salah satunya, amun te menghadiri undangan dengan berangkat haji atau umroh, no pade maraq angkun te nyenengang Allah. Karena beliau ini tamu Allah. Beliau ini dipanggil oleh Allah. Kita senangkan tamu Allah, maka itu sama dengan kita menyenangkan Allah. Kalau kita senangkan Allah, maka Allah pun akan senangkan kita. Jika menjadi salah satu tamu Allah itu yang buat kita senang, maka insya Allah selanjutnya, apakah setelah bulan haji niki atau tahun depan, mungkin ada di antara pelungguh, bahkan mungkin sebagian besarnya akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam ndeq lupaq tehadiahang tipaq junjungante Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Siq jari teladante, siq jari ikutante, napi juaq rutinitas aktivitaste. Baik menyangkut hubungante dengan Allah, nun juaq hubungante dengan sesama ciptaan Allah. Tak terkecuali ngumbe angkunte ngelaksanakan ibadah haji atau umroh, sehingga ibadah haji umroh te niki mabrur. Sehingga amun ndeq te ngerjaang haji umroh niki sesuai panduan Nabi, jelas wah niki haji umroh niki ndeq ne kenaq. Amun umroh hajinte ndeq ne kenaq, maka jauhlah kita dari predikat haji yang mabrur. Bapak-bapak, ibu-ibu tiang, bil khusus Bapak Sudirahman. Nggih. Perbedaan siq kedua dengan berangkat haji niki selalu membuat kita sedih. Nggih. Berbeda dengan mangkin enggen lalo misal aning luar negeri, aning Turki niki, oh malah dengan niki sang bekaraokean ya. Jemaq gentang luar negeri bekaraoke. Laguq amun dengan berangkat aning tanah suci niki, apalagi nanti pas waktu berangkatnya, apalagi tadi waktu denger talbiyah, yang pernah berangkat niki masih pasti kebayang suasananya waktu dia di tanah suci. Begitupun yang mau berangkat niki, sudah deket rasanya keberangkatan niki, dia denger talbiyah niki. Begitupun kita yang akan ditinggal niki. Walaupun yang akan pergi niki dia seneng. Nggih. Karena ndeq ndaraq kebahagiaan melebihi kebahagiaan perjumpaan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ibadah haji dan umroh niki adalah ibadah perjumpaan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nula makanya berangkat haji niki selalu digambarkan dengan kematian. Karena memang ya mirip, bapak-bapak, ibu-ibu tiang. Dengan berangkat haji niki ya seneng karena akan bertemu dengan Allah. Laguq kita yang melepas dia nangis. Begitupun orang mati. Kita ditinggal mati, nangis. Ndeq sekediq niki ngapak-ngapak, nggih. Lupaqne jilbabne kebuka, nggih. Padahal yang meninggalkan kita itu bisa jadi dia seneng. Malah sang kererene itu sih ya. Iya ku seneng maka nenangis. Maraq niki. Sehingga beruntunglah orang-orang yang mempersiapkan kematiannya sebagaimana mempersiapkan keberangkatannya ke tanah suci. Coba pelinggih perhatian dengan berangkat aning tanah suci. Nggih, niki coba Pak Sudi Rahman perhatian. Sebelum dia niki buka ziarahan, Pak Sudi Rahman niki kelihatan tua. Nggih. Tapi malam niki dia niki 5 tahun lebih muda kelihatannya. Nggih. Ya coba bae deket Tuhan seninaqne. Nggih. Dan orang yang berangkat haji niki tiba-tiba dia jadi bersih. Tiba-tiba dia jadi sopan. Tiba-tiba dia jadi baik. Rumahnya dihias. Nggih. Setiap ketemu orang minta maaf. Nah, tapi nikilah salah satu hikmahnya kita tinggal di Lombok niki nggih. Tepiaqang ite araq arane buka ziarahan atau ziarah haji. Leq taoq lain ndeq ndaraq. Nggih. Ya ngumbe, sengaq orang-orang tua kita yang soleh-soleh dulu niki tahu dia. Ndeqne mungkin gin dateng sekeq-sekeq ngendeng maaf. Maaf cang berangkat haji, maaf cang berangkat haji ketu kete. Deng mancane berangkat tame ya UGD. Nggih. Jadi ketuan tiang beruq Pak Sudi Rahman niki pelinggih kloter pira. Lingne jaq kloter sekeq. Nah, amun masih lingne niki ragu ite. Nggih, harus yakin. Nggih. Dan yakin tiang niki karena informasi sementara niki Lombok Barat niki jadi dua kloter. Satu kloter utuh, kloter sekeq. Napi aran kloter? Kloter niki bukan istilah, Pak. Kloter niki singketan. Nggih. Kloter niki singketan langan kelompok terbang. Ndeqne istilah. Si istilah niki koper. Niki istilah niki aran benda koper niki. Amun kloter niki singketan langan kelompok terbang. Ape aran kelompok terbang no? Ie kancante sekeq pesawat. Nggih. Jadi mana kloter sekeq, si kloter sekeq, selapuqne kloter sekeq no berarti ie kancante sekeq pesawat. Terus beketuan tiang tipaq beliau niki. Amun kloter sekeq Pak Sudi Rahman, maka ie no biasane gelombang pertama. Ie jaq lingne, ling Pak Sudi Rahman niki. Nggih. Ampoq cang ketuan ie niki. Kira-kira Pak Sudi, tao da bedane gelombang pertama bareng gelombang kedua? Nah, muni jaq ndeq tiang tao, ling nggih. Siq tao tiang niki gelombang radio. Nggih. Gelombang laut. Nggih? Amun gelombang sekeq, gelombang due jaq ndeq tiang tao. Nah, itulah sebabnya bapak-bapak, ibu-ibu tiang, nggih, baik Pak Sudirahman maupun pelungguh niki yang mungkin akan berangkat atau pelungguh yang sudah haji niki, nggih, supaya apa? Supaya menginformasikan, menceritakan kepada beliau. Dan Pak Sudirahman, maraq encang ngenoqne beruq nu, cerewet-cerewet angkun encang ngenoqne. Agar ngumbe, agar tenggawe haji niki ndeq te sekedar milu-miluan. Laguq cerewet, haji niki, Pak, amun tegin milu-miluan, ya Allah, biaya haji niki 90 juta. Gara-gara mauq subsidi, siampuqne jari 50, kurang lebih 50 juta niki. Amun asline niki biayane per orang niki 90 juta. Nggih. Kemudian nunggune 30 taun. Saqne mahel, saqne suwe. Wah mahel, wah suwe, jauq malik. Nggih? Pelinggih niki makan menempuh perjalanan kurang lebih 12 jam amun naik pesawat. Ke amun delekaq 2 taun de nyampe. Yo sing araq dengan niki berangkat haji jalan kaki ling nggih. Aramne nyen ndeq tiang saduq niki. Mohon maaf niki ndeq tiang pesuuzon niki. Ya sang melihat sumbangin niki. Ngumbe gin angkun berangkat haji jalan kaki. Anangne sembalun apa gin anang te timaqne jauq masih nyambung. Ni Saudi kepisah siq lautan, kepisah siq samudra. Tegin bedait bareng pire negara, terus enteng anu jalan kaki. Dengan siq besempeda doang 15 kali ne genti ban. Nggih, malik jalan kaki, nggih. Nah niki, nggih. Oleh karena niki Pak Sudi cerewet, beketuan niki, niki beketuan leq Pak Haji niki, beketuan leq Pak Haji niki, niki leq sepuh kita beketuan, nggih. Atau de telepon tiang, nggih. Nanti tiang kirimkan, namun de beriang WA, tiang kirimkan bimbingan via WA, nggih. Sengaq selain ibadah haji niki ye mahel, ye suwe, ye jauq, tegin ngawak-ngawak, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, maka gin sia-sia dah ibadah te niki. Gitaq te dengan muter, milu ite muter. Kan leq benate, oh, tawaf nu kan muter. Gitaq te dengan leq mesigit, muter, milu muter. Wah suwe muter beketuan, "Pak, makan ndeq tutuq-tutuq muter." "Au, aku mete sandal kuni lingne." Astagfirullah, parancang side tawaf, Pak, lingne. Sengaq side ngadu pakaian ihram gitaq tiang. Yo sengaq amun tetama aning pelataran tawaf niki ndeqne beang kecuali ngadu pakaian ihram. Timaq ndeq tegin umroh, timaq ndeq tegin haji, ukuranne teketuq sembahyang doang. Harus pakaian ihram. Ke, gitaq te dengan muter, milu ite muter. Gitaq te dengan berdoa andang lain, milu ite ngamin. Malah araq jamaah niki, Pak, mohon maaf. Ngamin leq mudin dengan kejekan nangis leq Masjid Nabawi. "Hei, amin, amin." Jaraq-jaraq berdoa, "Terima kasih, Pak," enok dengan niki. "Yuh, terima kasih apa, lingne?" "Lah, side berdoa jangke nangis, milu tiang nangis." "Ndeq ku berdoa, ye ngumbe, aku kehilangan rombongan," lingne. Ye nangis tebilin siq batur. Ye milu, ye ngamin leq mudi. Sengaq ngumbe, milu-miluan, ndaraq ilmu. Yang pun beruq niki, suara qori kita yang luar biasa niki. Ustadz Ramli dengan Malaysia ya, Pak. Nggih, jadi bok-bok niki ya gerang ning Malaysia niki, nggih. Yang pun maraq bobo boy rone niki. Jadi Nabi, kesimpulan dari ayat tadi salah satu yang dia baca niki. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim, Pak Sudi. Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu bulannya tertentu. Selain bulan yang ditentukan niki, ndeq tebau nggawe haji. Berbeda bareng umroh, bulan napi pun ya bau. Nggih. Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Dan sai-sai tebiang kesempatan ngerjaang fardu haji niki manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pertama, dendeq belang. Nggih. Nah, sendeqman teberangkat, mulai langan bale wah belajar dendeq belang, Pak Sudi. Nggih. Belajar, jaga ucapan te, jaga pandangan te, jaga perbuatan te. Amun laeq-laeq sang mungkin pelungguh girang ngerayu-ngerayu bebalu, walaupun tujuanne bejoraq. Amun kane dendeq juluq. Nggih. Karena ya, alhamdulillah niki ndeq napa tiang takabur niki nggih, tahadus binikmah niki nggih. Jadi tiang berangkat haji pertama niki tahun 2011. Terakhir rubin wah 2024 niki. Nggih. Tiang berangkat umroh langan tahun 2011. Terakhir rubin bulan Januari 2024 niki. Yang tiang rasakan, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, tanah suci niki, apapun yang kita lakukan, maka balasannya tunai. Berbeda leq bale. Leq bale misal tengendeng napi ngeno, ya bisa jadi kareng setahun terjawab. Nggih. Atau jemaq terjawab leq akhirat. Karena ndeq ndaraq doa ndeq terjawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun leq tanah suci niki ya tunai. Nun de belakoq, nun de mauq. Nun de ngerjaang, nun de tebales. Nggih. Jangankan sesuatu yang berharga, Pak. Sesuatu yang ndak berharga pun kalau pelungguh minta, Allah kasih. Tiang pernah suatu ketika, ketika berada di masjid niki, weh, niki sampai selesai sholat duha, tiang gin uleq, telang sandal tiang. Yuh, ni toq sandal nu, baruq mbe sandal nu tiang. Kane amun toq uleq hotel tejauq, mohon maaf Pak Sudi, jarak hotel pelinggih bareng masjid niki kurang lebih 5 kilo. Ndeqne maraq ni. Ngolah pelinggih aning masjid, makanya belajar. Belajar tiang aning masjid 30 menit sebelum subuh wah ures. Lekaq aning masjid bolak-balik, belajar iktikaf sampai isyraq. Karena nanti di tanah suci harus begitu. Kalau mau bolak-balik ndak bisa. Jauh. Harus pakai bis. Nggih. Belum lagi nanti niki puncak panas niki pas haji niki. Sekumbe panasnya kurang lebih setengah langan aiq bangkal. Kayak amun mele ngidap panasnya jemaq, bagi yang belum haji niki, ngelaq aiq, nu neng geloaq, turunang. Tunggu araq-araq 10 menit, ampoq de sebur iriq de. Nah, wah beneng niki nggih. Jadi maka atur strategi ke masjid. Jangan mentang-mentang nyari pahala pelungguh porsir diri pelungguh ke masjid. Sengaq bagi pelungguh Pak Sudi Harji, langan pelungguh berangkat jemaq tanggal 1 niki nggih, kurang lebih niki 35 jelo pelinggih leq tunu baruq berangkat aning Arafah gawe haji. Tu degin besang tenaga ande mete pahala sunnah. Siq wajib de iya atau de tema UGD. Nggih, maka harus diatur. Napi bedane gelombang pertama bareng gelombang kedua, Pak Sudi Harji? Ni terakhir lah cang badaq niki nggih. Sengaq mun cang bahas sampai tutuq niki kareng 3 jelo tetutuq. Nggih. Nanti kalau penasaran Pak Sudi bisa nanya-nanya sama beliau-beliau niki nggih. Napi bedane gelombang pertama bareng gelombang kesekeq, agak de sepang iriq de. Amun gelombang pertama, ita aning Madinah julu. Norang gelombang pertama. Amun gelombang kedua, langsung aning Mekah. Amun ita siq gelombang pertama, karena ita gin aning Madinah, maka langan asrama haji niki ndeq tulak ngerepotang ihram. Nggih, karena ndeqman tengah pakaian ihram, santai wah. Mungkin araq bagian seragam metah nu doang tekadu. Nu pun amun temilih ngadune, amun ndeq genti siq tangkong lainan bau. Yang penting dendeq siq singlet nggih. Siq bagus tekadu bau niki. Tenang niki. Berangkat ke Madinah dulu. Nah, di Madinah kurang lebih pelungguh 9 jelo tunu. Di sanalah perbanyak ke masjid, nggih. Ziarah pada jadwal-jadwalnya. Karena ndak bisa sembarangan sekarang kalau kita mau ke Raudhah. Kalau kita sekedar ziarah makam Nabi, 24 jam bisa, nggih. Yang penting tahu jalurnya. Nah, dari Madinah, gelombang pertama ini akan diberangkatkan ke Mekah sudah menggunakan pakaian ihram. Tergantung mau pakai haji apa. Kalau hajinya haji ifrad, maka nanti ketika mampir di Bir Ali untuk ngambil miqat atau berniat, maka niatnya nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, labbaik Allahumma hajja. Dan pelungguh pakai pakaian ihram niki kurang lebih selai jelo. Maka dipertimbangkan kalau pakai ifrad. Haji dulu niki selai jelo ngudu pakaian ihram niki. Terus araq sekeq jauq de pakaian ihram, ke puteq jari coklat. Apalagi papalik keleleq niki nggih. Le jengke bau tioq lomaq. Siluet daging nggih. Sehingga ite mete ihram niki ndeq tekanggo berharum-harum. Nggih. Nun pakai pakaian ihram leq Madinah niki amun ngadu ifrad, wah kuris de baoq de pas berangkat, begitu nanti side kanggo buka pakaian ihram, wah rembet baoq de. Nggih. Siq suwene ngadu pakaian ihram. Tapi kalau pakai haji tamattu, nggih, maka ketika berangkat ninggalkan Madinah, mampir nanti di Bir Ali dan itu ratusan ribu dengan seingante. Nggih, maka harus pinter-pinter. Ndeq sekedar, oh, nanti dikasih itu sama pembimbing. Pembimbing niki araq dane due. Pembimbing langan pemerintah Kabupaten Lombok Barat, bareng pembimbing langan Kemenag. Araq aran TPHD, bimbingan haji, araq TPIH, tim pembimbing ibadah haji. Araq due niki sing bimbing ibadah. Petugas niki totalne lime. Sing nerunguang 400. Terus dari andelang yang pada ite, ndeqne mampu. Nggih. Maka itu yang cerdas, nggih. Wah, aku tebadaq siq Tuan Guru. Oh, ni toq Bir Ali pakai pakaian ihram. Nu pun harus latihan. Ngadu pakaian ihram niki amun ndeq latihan, Pak Sudi, nggih. Ruane doang rapi, amun tesalaq care ente, pas tenganjeng rapi, pas tetokol penggitan Sidratul Muntaha. Nggih. Harus kena angkut ngadu pakaian ihram niki. Belajar. Ndeq asal bekereng-kereng, sengaq ndeq ndaraq jaitane niki. Nggih. Pai rapi, pas nembuteng aru gampang, nggih. Ketokol nginem ai zamzam leq mesigit, selapuq dengan rebaq. Nggih. Yuk, apa ni lah, rencana tu serem berebeng ni, nggih. Allah Karim. Jadi amun tamattu de kadu, Pak Sudi, dan kalau boleh tiang menganjurkan tamattu, wah kadu, nggih. Ndeq haji nu ndeq tebegaya-gaya. Ah, aku ifrad, wah nih, ifrad nih. Ndeq begaya-gaya. Maraq ling beruq bacaanne masih niki, wa atimul hajja wal umrata lillah. Gawe haji niki karena Allah. Bukan karena gaya, bukan karena status sosial, bukan karena kita pingin dihormati, ndak, karena Allah. Allah yang panggil kita, maka carilah Allah. Kita tamu Allah, kalau kita ndak cari Allah, Allah ndak tanggung jawab sama kita. Contohnya niki, yang ngundang ite sai? Dateng deriki sai ngundang ite? Pak Sudi. Kira-kira Pak Sudi ngundang pelinggih, nun pelinggih bedait beruq leq gerbang niki, pelinggih ngengoh, beangne pelinggih seneq? Ndeq, sunaq. Yuh, aku ngundang, ya ndeqne sapa aku, peseqne pengancang. Kosongan kotakne setan ni. Tamu Pak Sudi, ya hormati Pak Sudi. Kalau kita hormati Pak Sudi, kita senyum salam Pak Sudi, bukan sekedar kotak dikasih, nanti dikasih nasi. Pak Sudi ngundang kita, kita hormati, kita diservis, apalagi yang ngundang kita Allah, kita cari Allah, maka Allah tanggung jawab, Allah yang akan servis kita, Pak Sudi. Nggih? Nah, kembali ke tadi terakhir, kalau kita pakai haji tamattu, maka kita umroh dulu. Nggih? Udah sempurna pakaian ihram kita, wah buka nih sidi segala macam, ndeq kanggo ngadu napi-napi, hanya dua hal niki doang. Singlet, kaos nae, kaos kaki, topong buka. Wah sempurna, beruq beniat. Dendeq ndeqman meriksa, uju-uju beniat, kena dam. Mbene dam pelanggaran, malik dam tamattu. Nggih? Jadi amun tamattu niki araq dendane, bembeq sekeq, Pak Sudi. Nunu tak beli jemaq dendeq jauq langan berembeng. Arune tetep beli mudaan, nggih. Maniki. Nah, begitu kita niat umroh, alhamdulillah berangkat sampai Mekah. Kalau kita cerdas atau araq kance te janjian, karena amun nunggu niki rame, tinggal kita selesaikan tawaf sa'i dan bercukur kita, alhamdulillah bebas. Terus pakaian biasa kadu. Hanya apa kerjaan kita? Persiapan menunggu diberangkatkan ke Padang Arafah, mengisinya dengan kebaikan. Sesekali pergilah ke masjid. Ya, biasanya kalau nyari subuh, berangkat jam 2, jam 3 tahajud sampai subuh pulang, biar ndak panas. Kalau zuhur asar, jarang-jarangan lah karena panas dan jauh. Maghrib isya, berangkat sebelum maghrib, nanti habis isya pulang. Gitu cara mengatur diri, Pak Sudi, nggih. Karena satu kali sholat di Masjid Nabawi niki nilainya lebih baik 1000 kali dibandingkan Masjid Brembeng. Nggih? Kecuali Masjidil Haram. Sengaq Masjidil Haram Mekah niki 100.000 kali nilainya. Malik te berjamaah, malik te tahajud, nggih. Laguq ingat, amun Masjidil Haram Mekah, ndaraq tahiyatul masjidna, nggih. Hanya di masjid lainan araq tahiyatul masjid. Amun Masjidil Haram, mesaqne ndaraq tahiyatul masjid sembayang. Napi tahiyatul masjidna amun Masjidil Haram Mekah? Tawaf. Ndeqne sembayang tahiyatul masjid. Nah, mungkin sekedar niki juluq Pak Sudi siq tiang sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.